Онтон чэппиэр күн Егор Борисов доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин кытта көрүстэ. Бэлиэтээн эттэххэ, республика Ил Дархана медицина үлэһиттэригэр бүгүҥҥү күҥҥэ эмкэ специалист тиийбэтигэр уонна электроннай уочарат олоххо киириитэ бытаанын тоһоҕолоото. Чахчы медицинаҕа элбэх кыһалҕа баар. Олортон сүрүннэрэ бүгүҥҥү күҥҥэ санавиация уонна аччыгый балыыһалар, ФАПтар үлэлэрэ хамнастара турар. Билигин правительство өттүттэн сылга төһө элбэх көтүү олохтонноҕуна ыарыһахтары таһыахха сөбүн барытын холбоон бырайыак бэлэмниир. Оччотугар федеральнай бюджеттан субсидия эбэтэр лизинг быһыытынан көмө оҥоһуллуон сөп. Онуоха медицина эйгэтигэр уопсай биир халыыбынан дьаһаныы биһиги условиябытыгар сөбө суоҕун Россия салалтата билиннэ. Салгыы Александра Хлопкова. 2011 сыллаахха Российскай Федерацияҕа гражданнар доруобуйаларын харыстааһын төрүттэрин туһунан саҥа федеральнай сокуон үлэҕэ киирбитэ. Бу түмүгэр кыра нэһилиэктэр балыыһаларыгар дьон сытан эмтэнэрэ бобуллан, нэһилиэнньэ үгүс өттө медицинскэй көмөнү миэстэтигэр ылара кыаллыбат буолбута. Россияҕа 600 стационар сабыллыбыт эбит буоллаҕына, республика салалтатын баһаарытынан төгүрүк сууккаҕа тохтоло суох үлэлиир медицина тэрилтэлэрин олохтоох бюджет суотугар оннунан хаалларарга сорудах турбута. Бу күҥҥэ бары стационардар урукку курдук үлэлии олороллор. Маныаха бу соторутааҕыта Дмитрий Медведев Дьокуускайга кэлэ сылдьан, Саха сиригэр ФАПтары оннунан хаалларыыны олохтоох нэһилиэнньэ быһаарыахтаах диэн иһитиннэрбитэ. Манна даҕатан эттэххэ, 2017 сылга диэри Саха сиригэр 100 ФАБы тутар сорудах турар. Сегодня самое слабое звено, конечно, это те фельдшерско-акушерские пункты, которые у нас сегодня есть. У нас даже пункты были, да, которые строились в 1905 году. И они вот функционировали. Поэтому крайне важно было для республики, чтобы это направление было поддержано. Галина Иннокентьевна это направление поддержала. Стационардары сэргэ Саха сиригэр бу күҥҥэ барыта 151 учаастактааҕы балыыһа үлэлиир. Мантан 104 үһэ суола-ииһэ уустук, аҕыйах нэһилиэнньэлээх сиргэ баар. Сылга ортотунан медицина көмөтүнэн 200 тыһыынча киһи туһанар. Онон саҥа балыыһалары тутуу бу республика салалтата ыытар үлэтин биир сүрүн хайысхата. Аҥардас быйыл биэс улахан объект үлэҕэ киирдэ. Ол курдук Уус Алдан Бороҕонугар саҥа учаастактааҕы балыыһа аһыллан сүрүн кыһалҕаны быһаарда. Саҥа балыыһаны көрөн бараммын, оттон наһаа үөрэр буоллаҕым дии. Инники сайдыы, сайдыыга киирбиппит, сайдыбыппыт аҕай диэн. Ол керосин лампатын мөхсүбүтүм 6 ыйы быһа оннук үлэлээбиппит. Онно тэҥнээтэххэ билигин олох соҕуруу куораттар балыыһаларын курдук буоллаҕа дии. Бэрт соторутааҕыта Үөһээ Бүлүүгэ 50 миэстэлээх балыыһа үлэҕэ киирбитэ. Саҥа тутууну Үөһээ Бүлүүлэр туруорсубуттара ыраатта. Сыллата правительство отчетугар киирэр сүрүн боппуруостартан биирдэстэрэ этэ. В этом отношении очень хорошо об этом говорит объекте главный врач, что все устраивает, все, что необходимо для того, чтобы оказывать качественные медицинские услуги, у них все есть. Самое главное, чтобы было у всех здоровье. Надеюсь, что медики это сделают. Өссө биир сүрүн кыһалҕа бу санитарнай авиация үлэтэ. 2010 сыллаахха ыарыһахтары салгынынан таһыыга 800 мөлүйүөн көрүллэр эбит буоллаҕына, бу күҥҥэ санитарнай авиацияҕа 1 миллиардтан тахса үп ороскуоттанар. На более чем 50% Галина Иннокентьевна дала средства и финансирование для того, чтобы мы вот поддерживали санитарную авиацию и чтобы ни в коем случае не было уменьшения количества санитарных вызовов и рейсов, которые бы вот были ограничены в финансовых деньгах. Бу икки сүрүн кыһалҕаны дойду салалтата бэрткэ билэр. 3 сыл субуруччу Саха сиригэр дойду доруобуйа харыстабылын министрин солбуйааччыта Татьяна Яковлева кэлэ сырытта. Манна санавиация, ФАПтар үлэлэрин боппуруоһа сытыытык туруорулунна. Это вот ваша такая, казалось бы, местная программа, но она будет учитывать особенности северных регионов, и она войдет в нашу программу общую. Вот такие сегодня прорешали.